Itu turun rahmatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kompleks ini gara-gara malam ini dibacakan maulid di tempat ini, maka sekomplekan itu mendapatkan rahmat daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rahmat terbesar daripada Allah huwa Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huwa rahmatun lil alamin wa ni'matun fadat. Nikmat itu fadat. Nikmat itu bercucuran di setiap alam semesta. Apa aja yang ngarannya alam semesta, apa aja yang ngarannya makhluk, itu dapat percikan nikmat Allah gara-gara diutusnya Baginda Muhammad. Apa aja yang ngarannya makhluk, pohon, rumah, langit, bumi, batu, gunung, sampai apa aja, langsat pang guru jar, sama ai, langsat ya makhluk Allah Ta'ala jua. Nih kembang, banyu, berataan itu merasaakan bahwasanya mereka itu mendapatkan nikmat daripada Allah. Mereka ini jamadat nih, tiang. Bubuhannya merasaakan kenikmatan. Kenapa nikmatnya? Nikmatnya itu ketika diutus Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu sudah 1000 tahun yang lewat sudah. Ketika dilahirkan Baginda Muhammad, seluruh awalim, seluruh alam semesta itu bergembira dengan kedatangannya Baginda Muhammad. Mbah pang kita pang, yang sudah lewat seribuan tahun lewat sudah ini, berbahagia jua kita dengan kedatangan bulan yang dilahirakan Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apabila malam itulah, wa bilailatil hamlil mu'azzami futihat jannatu firdausi wa tabat maurida. Malam itu dibuka Allah Ta'ala pintu Firdaus. Malam hari ini kita jua meminta lawan Allah dibukakannya pintu rahmatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan berkat Baginda Muhammad dibuka pintu rahmatnya Allah. Nah, malam hari ini kita mengetuk jua dengan berkat kita maadakan acara maulid Baginda Muhammad, malam hari ini kita buka jua napa, pintu ampunan Allah seluas-luasnya. Mudahan kita dapat rahmatnya Allah. Mudahan kita berataan diampuni dosa-dosa kita, wabil khusus dosa mata, karena mata kita belum pernah lagi melihat Baginda Muhammad karena terlalu banyak dosa. Maka kita minta lawan Allah, wabil khusus mata, mudah-mudahan mata kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala daripada seluruh dosa-dosa yang menghalangi kita untuk bisa melihat baginda, melihat keindahan Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kada itu aja, Jannatul Firdausnya diapai jar, wal mulku wal malakut fiha uttira. Al-mulku, kerajaan-kerajaan apa aja, kerajaan bumi, kerajaan alam jin, kerajaan alam arwah, kerajaan, seluruh kerajaan. Wal malakut, dan alam malakut, uttira, itu diberi minyak wangi-wangian ketika dilahirkan Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, menjadi bau harum berataan itu dengan berkat Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka kita sebagai umat Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam harus dewasa. Dewasanya tu apa? Jangan terlalu kita tu membanggakan terus Baginda Muhammad. Bagus kita itu membanggakan Baginda Muhammad. Oh, aku bisi Nabi Muhammad. Oh, aku maagungkan Baginda Muhammad. Itu bagus. Tapi jadi pang kebanggaan Baginda Muhammad. Hah? Kita bisa membanggakan Baginda Muhammad, tapi Nabi Muhammadnya membanggakan kita kah kada kah? Membanggakan Baginda Muhammad dengan mengamalkan sunnah Baginda Muhammad. Membanggakan hati Baginda Muhammad dengan rajin istiqomah menghadiri ilmu, majelis ilmu Baginda Muhammad. Itu menjadi kebanggaan Baginda Muhammad sallallahu alaihi. Kita kena di hari kiamat itu membanggakan Baginda Muhammad. Itu bagus. Oh, aku bisi Nabi, Nabi Muhammad. Oh, aku bisi kekasihnya Allah. Bagus. Tapi ayo pang dewasa sedikit. Napa dewasanya? Menjadiakan kita ini menjadi kebanggaan Baginda Muhammad sallallahu alaihi, kebanggaan, menjadi kebanggaan Baginda Muhammad, orang yang rancak membaca salawat kepada Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kada dikhususakan, kada dikhususakan gasan lakian aja pang. Buhan bebinian banyaki baca salawat, bahkan potensi paling banyak bisa membaca salawat itu adalah buhan bebinian karena kada begawi. Lakian ni munnya sudah uyuh begawi, taguring, kada tabaca salawat, tapi bebinian di rumah santai. Paling nyaman itu buhan bebinian itu membaca salawat kepada Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gasan kalangan dewasa aja kah, kakanakan halus pun ya jua disuruh baca salawat kepada Baginda Muhammad. Kenapa garang? Karena kita handak menjadi kebanggaan Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dewasakan pemikiran kita terhadap Baginda Muhammad menjadi kebanggaan Baginda Muhammad. Dewasakan pikiran kita. Kayapa caranya mendewasakan pikiran kita? Hah? Jangan dewasanya tuh masalah gawian, dewasanya tuh masalah duit, dewasanya masalah kehidupan. Dewasakan pikiran kita dengan apa garang? Dengan menjadi kebanggaan Baginda Muhammad. Kayapa memikirakan supaya unda ni jadi kebanggaan Baginda Muhammad sallallahu, jangan mengharap syafaat Baginda Muhammad tuh bagus. Hah? Tapi kayapa caranya supaya kita itu kada perlu meminta, sudah diberi oleh Baginda Muhammad syafaat. Kenapa garang? Karena kita menjadi kebanggaan Baginda. Ya Allah, mudah-mudahan malam hari ini kita menjadi kebanggaan Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baca salawat banyaki kepada Baginda Muhammad. Karena dengan berkat membaca salawat kepada Baginda Muhammad, hajat kabul. Yakin-yakin ja lawan Baginda Muhammad. Amun pian tu lah, unda jar amunnya ada hajat, unda ziarah kena ke makam wali jar. Unda ziarah kena ke mana, ziarah kena ke anak belang ke rumah guru jar. Wasilahnya tah, handak kabul hajat, ziarah ke makam wali-wali napa aja, cari situ wali-wali sampai ke ujung dunia. Kada sebanding dengan tetesan bahar atau tetesan daripada lautan, tujuh lautan Baginda Muhammad sallallahu alaihi. Datangi Sayyidina Muhammad, salawat ada aja. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Tapi dengan hati mengiau Sayyidina. Ini lah jadi sudah malam tadi. Dengan hati mengiau lawan Sayyidina Muhammad. Kiau Sayyidina Muhammadnya, kiau dengan hati. Ketika baca salawat, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, ya Rasulullah, ya Rasulullah, ya Rasulullah. Kiau Sayyidina Muhammad, kiau. Ketika asyraqal tadi nang kaya apa? Ya, kiau Baginda Muhammad baudu. Baudu tu bapa maamalakan sunnah Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kiau Baginda Muhammad supaya dalam hati ini ada jua diandak Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Nah, apabila rumah itu dibacakan ada Baginda Muhammad, maka tarang tanpa harus ada lampu. Jar Sayyidah Halimah, kami itu dulu tu handak mengetahui rumah kami tu kadada lampu, tapi handak menarangi rumah kami cukup dengan muhanya Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita pun handak jua rumah tu jangan, rumah tu bujur pang tarangnya berapa watt, 1000 watt misalnya rumah. Tapi di kalangan malaikat rumah itu kadap. Kenapa jadi kadap? Kada dibacaakan salawat kepada Baginda Muhammad sallallahu alaihi. Ini komplek ini menjadi bercahaya nah di alam malakut sana, di alam buhan malaikat. Kenapa garang? Karena ada di tempat sini. Kada seberataan pang, tapi ada buq'ah, satu tempat di sini dibacakan maulid Baginda Muhammad, harau sekomplekan mendapat cahaya Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayo banyakin baca salawat kepada Baginda Muhammad. Ingatakan kaya itu nah, sallallahu ala Muhammad atau salawat napa aja, dalam hatinya kiau Baginda Muhammadnya, ya Rasulullah, ya Rasulullah. Begamatan nih maamalakan itu, ya Rasulullah, ya Rasulullah. Dikiau Baginda Muhammadnya tu dikiau. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma, coba pian jawab salawat ulun. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Nah, waktu nitu nah, kiau hati, ya Rasulullah, ya Rasulullah. Kaya itu. Ya. Baca salawat kepada Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orang yang banyak membaca salawat kepada Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, duka citanya akan hilang karena berkat Baginda Muhammad. Kenapa jar masih ada duka cita jar? Inya kada bujur membaca salawat kepada Baginda Muhammad. Hah? Ayo, mudah-mudahan dengan berkat ada perkumpulan ini kita menjadi paham nang kaya apa garang caranya kita membaca salawat kepada Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muntung bersalawat kepada Baginda Muhammad, hati mengiau Baginda Muhammad. Nah, nang itu aja sudah. Ha? Muntung baca salawat kepada Baginda Muhammad, hati mengiau Sayyidina Muhammad. Orang mengiau tu berarti handak kalo lah. Ya, mengiau masa kada handak. Misal, Mang Haji ja ulun sini. Mengiau berarti ulun handak sini datang ke sini. Dikiau Baginda Muhammad sallallahu alaihi, banyak hutang, banyak baca salawat kepada Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kredit belum habis lagi kredit, kiau Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya. Maulah pusang aja lalu banyak hutang nih. Andak antara pian lawan hutang pian itu Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuh ada dulu zaman bahari tuh orang berhutang 500 dinar. Guru ai, 500 dinar tuh banyak ya. Inya bisi hutang, lalu inya mendatangi orang sugih. Datanginya orang sugih tuh. Anu, ulun nak minjam duit pang 500 dinar nah, handak bayar hutang. Tapi janji ikam harus melunasi tanggal ini, tanggal sekian. Nggih, insya Allah. Nah, ini orangnya soleh yang berhutang nih. Akhirnya minjam 500 dirham, 500 dirham. 500 dirham. Akhirnya minjam 500 dirham, bayar hutang. Lepas hutang lawan orang banyak, tapi bisi hutang lawan yang orang sugih tadi. Tanggal sekian, misalnya tanggalnya barang aja nah, 1 Oktober misalnya. Sakalinya sampai pas tanggal hari itu, tanggal itu pas, kalinya kada bisi duit. Sepeser pun kada bisi duit. Datang yang orang sugih tadi, "Eh, ikam ni lakasi ni, hari ini sudah berjanji, hari ini handak melunasi hutang," tapi orangnya ahli salawat. Yang berhutang ni ahli salawat. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Ya, ahli salawat. Ulun minta rela, hari ini ulun sepeser pun kada bisi duit. Ini banyak dikisahkan bubuhan habaib ini. Ya. Bapak nak kaya apa ini? Ini sudah tanggalnya, ikam nak kaya apa kisahnya ini? Sudah, mungkin kita ke wadah hakim. Ke wadah hakim, akhirnya ke wadah hakim. Jar hakim, "Kenapa jadi ikam kada bayar?" "Ulun, wahai hakim, bujuran kada bisi duit sama sekali." "Udah, amunnya nang kaya itu, umpat peraturan, ikam harus masuk ke dalam penjara." "Ayu ai, bismillah. Tapi ulun minta syarat sebuting, ulun handak bulik satumat. Isuk ulun babulik." "Kada kawa," jar hakim, "harus malam ini jua ikam, harus hari ini jua ikam ditahan." "Ulun minta, kasihan bini ulun, wah, handak bapadah dulu lawan bini, isuk ulun babulik." "Napa jaminannya? Jaminannya apa ikam? Kalau pina ikam bukah." "Amunnya handak bukah, jadi sudah mulai tadi ulun bukah." "Hah? Jaminannya apa?" "Jaminannya Baginda Muhammad. Hah? Amun ulun isuk kada datang, maka ulun bersumpah ulun keluar daripada umat Baginda Muhammad." Wah, kada sembarangan ini sumpahnya ini. Kada diakui umat Baginda Muhammad sumpahnya. Mendangar nang kaya itu si hakim, ya sudah. Akhirnya malam itunya berselawat kepada Baginda Muhammad, berkisah lawan bini. Akhirnya berselawat, mengiau Baginda Muhammad, sallallahu ala Muhammad, ya Rasulullah, sallallahu alaihi, ya Rasulullah, ya Rasulullah, ya Rasulullah. Ya. Kauyuhan baca selawat, taguring, tamimpi Baginda Muhammad. "Ikam datangi waliyul bilad." Wali bilad itu ngarannya gubernur. Ya. Dulu nyaman mendatangi, kira-kira lah. Mendatang tuh kada usah pakai, ya, datangi. Nah, padahakan lawan inya, inya malam tadi ragu-ragu, salawatnya itu 900 kah. Oh, soalnya gubernurnya ahli salawat. Kadanya ahli macam-macam pang. Ahli salawat gubernurnya. Padahakan lawan gubernur, salawatnya pas saja 1000, nya ragu-ragu gubernur, "Aku tadi salawat tuh 900 kah 1000?" Padahakan, sampai aja salawat ini tuh lawan aku. Sampai. Padahakan lawan inya jua bahwasanya salawatnya itu pas 1000. Dan padahakan salam daripada aku untuk gubernur, dan menyuruh, Baginda Muhammad menyuruh, suruh inya untuk membayari ikam utang. Akhirnya isuk, parak sudah nih, isuk siang misalnya, paginya mendatangi gubernur dulu. "Wahai gubernur, ulun harus kepada pian menyampaikan salam Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Takajut gubernur. "Bujur kah Rasulullah mengirim salam lawan apa? Lawan aku?" "Padahal," jar Rasulullah, "salawat pian pagi malam tadi ragu-ragu kalo lah, 900 kah, 1000 kah salawat?" "Dasar bujur," jar Rasulullah, "salawat pian sampai ke wadah sidin 1000." Kahimungan gubernur tadi. "Apa ada pesan kah lagi?" "Bayarakan hutang ulun." "Berapa hutang ikam?" "500 dinar, 500 dirham." "500 dirham. Nah, 500 dirham. Nah, karena apa? Karena ikam menyampaikan salam lawan Rasulullah, aku bari ikam 2500." Jadi 500-nya gasan bayar hutang, 2.500-nya hadiah. Wah, senang ai hatinya nih berkat Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Datang kepada hakim. Soalnya hakim ini mahadangi sudah di muka lawang. Sekali datang memagut. Memagut. Ah, ada apa nih? Malam tadi aku temimpi Baginda Muhammad. Amun ikam membantu orang itu, membantu orang yang berhutang tadi, wahai hakim, maka kena akan kubantu di hari kiamat, kuberi syafaat. Akhirnya apa? Diberi 500 dirham. Berapa duitnya laginya? 3.500. Datang pulang lawan yang bisi, yang menghutangi tadi, yang orang sugih tadi. Handak bayar 500 sudah nih, ada duit sudah 3.500, lebihan 3.000 sudah. Sekalinya handak sampai ke rumah, mahadangi jua di muka lawang. Datang langsung memagut. Ya Allah, apa nih habar? Malam tadi aku bermimpi Baginda Muhammad. Jar Baginda Muhammad, amun ikam melepasakan hutang umatku yang seikung ini, inya hamba Allah Ta'ala yang soleh. Kadada lain inya kecuali salawat. Biasanya orang kepepet tuh nang kaya itu kalo lah, bujur-bujur salawatnya kira-kira lupa lah, hadir banar hatinya lupanya, bujur-bujur mungkin ya Rasulullah, nya kepepet banar sudah. Hah? Akhirnya napa? Akhirnya, hah? Rasulullah menyuruh aku supaya melunasakan hutang. Amun ikam handak selamat di akhirat kena, ikam dapat syafaat aku. Jarnya napa? Yang 500 kada jadi. Nah, aku bari ikam 500. Akhirnya membawa bulik. Asalnya berhutang kada bisi duit sama sekali, ada hutang 500 dirham, bulik membawa 4.000 dirham. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Kita tuh kada bujur-bujur banar mengiau Baginda Muhammad. Ya, amunnya kita bujur mencintai Baginda Muhammad, amunnya kita mengabulakan hajat Baginda Muhammad, hajat kita itu akan datangan. Napa mengabulakan hajat Baginda Muhammad? Yang jar Baginda Muhammad nih, yang dihandaki Baginda Muhammad digawi. Jar Baginda Muhammad, rajin-rajin menuntut ilmu. Kabulakan itu dulu, datangan nang kena hajat pun kita tuh. Hajat napa kita handak? Jar Baginda Muhammad, "Aktsirus salata alayya," banyaki, jar Baginda Muhammad, membaca salawat lawan aku, banyaki baca salawat, mengabulakan kahandak Sayyidina Muhammad, hajat kita kena datangan tuh. Amun kita mengabulakan hajat orang mukmin, maka Allah Ta'ala akan kabulakan hajat kita. Nang kaya apa amun kita mengabulakan hajat keinginan Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Datangi Baginda Muhammad. Hah? Ini gasan orang tua, gasan kekanakan, Bang. Kekanakan ini hebat jua. Lajari kekanakan tuh, nah, lajari kekanakan. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Lajari bubuhan mama-mama nih. Hah? Lajari anak baca salawat. Nah, la ilaha illallah. Tuh pian tahu lah siapa yang mengarang Dalailul Khairat? Sulaiman Al-Jazuli. Ketika itu beliau berjalan, hendak karingan banyu rupanya kalo lah, mencari sumur sidin. Ya Allah, mudah-mudahan nyamunya banyu nyaman di kampung kita, insya Allah lah, dengan berkat Baginda Muhammad. Ini kurang mengiau Baginda Muhammad, makanya kemarau. Tapi bagus aja pang, ada hikmahnya pulang lah orang baacaraan lah. Nah, imbah bulan Maulidnya kira-kira rahmat Allah Ta'ala turun kira-kira nih. Nah, insya Allah. Nah, jadi rami, ya. Diisi pulang sumur kalo lah. Sulaiman Al-Jazuli ketika itu melihat sumur, tapi kada ada timbanya, guru ai, kaya mana maambil nih. Sekalinya lewat di atas dia ada kekanakan halus bebinian melihat sidin. Bah, handak baapa pian nih? Aku handak baudu, handak maambil banyu. Pian siapa? Aku Sulaiman Al. Wah, pian ulama besar, terkenal Sulaiman Al-Jazuli. Ya, terkenal. Pian, aku handak baudu nah, kadada, ada habis timba. Hadang dulu, bismillah, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Cuh, jar binian tadi. Harau banyunya sampai ke atas labihan. Takajut Sulaiman Al-Jazuli. Mun pian handak jua ludahi sumur pian dulu. Bertambah karing. Ai, berkat selawat Baginda Muhammad sallallahu alaihi. Tapi orang ini muntungnya selalu baca selawat kepada Baginda Muhammad, inya yakin karomahnya Baginda Muhammad. Nya kada yakin banar kita ini. Kada yakin lawan Baginda Muhammad, lawan orang lain yakin aja. Lawan orang sugih yakin supaya menyamani kita, lawan Baginda Muhammad kada yakin, tapaling. Hah? Lawan kepintaran yakin, tapi lawan Baginda Muhammad kada yakin. Lawan kebisaan yakin, tapi lawan Baginda Muhammad kada yakin. Harusnya yang paling kita yakini itu adalah keberkahan karomah Baginda Muhammad sallallahu alaihi sallallahu alaihi wasallam. Takajut Sulaiman Jazuli. Masya Allah, ini apa ini, kaya apa ikam ini jadi sampai kaya ini martabah nak ini, apa yang ikam gawi nak? Muntung ulun kada karing, selalu basah mengucapkan salawat kepada Baginda Muhammad. Banadar sidin, mun kaitu aku handak maulah kitab. Iya, tega, iya, takarang kitab Dalailul Khairat nitu. Gara-gara napa garang? Gara-gara kakanakan. Ulun pernah ceramah di Bunati tuh. Jar ulun kakanakan tu munnya sudah pina baakal, pina sudah ganal, pina nyaman dipandiri, sudah, ya, munnya masih bemainan, bemainan aja dulu, jangan di, munnya sudah umur nang 7 tahun yang disuruh sembahyang tu nah, umur 7 tahun. Jar ulun kakanakan tu dilajari sahari berapa kah, misalnya jar ulun sahari ikam nak lah, amunnya ikam baca salawat nak lah, kubari ikam duit 10.000, 100 misal. Mun ikam baca salawat 100, apa bandingannya 100.000 pian menyuruh dapat pahala pian 100 nitu gasan pian jua daripada, tapi kena pian simpani pulang yang 100.000-nya ya kalo lah, tu maakal ngarannya nang kaya itu. Kena isuk yang 100.000 tu pulang lah. 10.000 atau 1.000, kakanakan tu yang penting dibari. Inya masih jiwa-jiwa nang kaya itu belum tahu ikhlas kada tahu napa lagi bubuhannya. Yang penting bubuhannya dapat sesuatu. Makanya amunnya orang tu ganal, amunnya masih beibadah handak pahala, handak apa, masih kakanakan. Balum lagi. Makanya mun handak bujur tu rijal, orang dewasa. Hah, ikhlas karena Allah. Kada handak napa-napa, sembahyang duha, kada handak sugih, handak mendapatakan yang menyugihakan. Masih kekanakan, masih yang handak sesuatu balasan tu masih kekanakan masih. Ya. Jadi yang orang Angsana tadi, jarnya ulun amalakan guru ai. Anak ulun, ikam nak lah jar. Amun ikam baca salawat 100, kubari 10.000. Amunnya 1.000, kubari 50.000. Harau saban harinya kawa maamalakan guru ai 5.000 sehari. Bahkan saking semangatnya ada inya sehari 10.000 sehari baca salawat kanakan halus. Ada itu kalo lah, ada yang apa nih ngarannya nih, yang digital tu nah, sallallahu ala Muhammad sallallahu. Tapi karena ya kada apa-apa, salawat itu diterima. Adimis salata ala Nabi Muhammadi fa qabuluha hatman bi ghairi taraddudi. Kabulnya nyata, bi ghairi taraddudi, tanpa ada keraguan. Hah? Fa a'maluna bainal qabuli wa raddiha. Amal kita antara diterima lawan kada. Amal kita banyak. Bisa diterima, bisa kada. Amunnya kada ikhlas, kada diterima. Illa salata ala Nabi Muhammadi. Kecuali salawat kepada Baginda Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan malam hari ini kita diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala, wabil khusus sahibul bait yang maadaakan acara, mudah-mudahan diberkahi dengan berkat Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan mudah-mudahan hajatnya kabul dengan berkat Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kada lain, tambahi jar ada manakib Abah Guru. Abah Guru tu nang kaya apa gerang orangnya? Abah Guru Sekumpul tu kada lain karena memperbanyak membaca salawat kepada Baginda Muhammad. Salawatnya 10.000 sehari, dalail dua kali khatam. Ya wajar aja orangnya mulia di sisi Allah karena inya memuliakan yang dimuliakan Allah, yaitu Baginda Muhammad. Ha? Maka sebanyak apa kita memuliakan Baginda Muhammad, sebanyak apa kita itu mengagungakan Baginda Muhammad, maka seitu jua mulia kita di sisi Allah dan agungnya kita di sisi Allah. Kadarnya itu seapa kita lawan Baginda Muhammad. Nah, itu aja sudah. Mudah-mudahan ada berkahnya, insya Allah lah. Mudah-mudahan kita berataan selamat dunia akhirat. Mudah-mudahan ini wabil khusus yang di arwah inilah berataan ini nah. Mudah-mudahan kuburnya jadi kebun surganya Allah Subhanahu wa taala berkat Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, diangkat derajatnya insya Allah berkat Baginda Muhammad, dilapangkan kuburnya berkat Baginda Muhammad mulai malam hari ini sampai hari kiamat, dan seluruh keluarga kita jua yang meninggal dunia. Ya Allah, masukakan ya Allah kesenangan di dalam kubur mereka sampai hari kiamat. Jadikan malam-malam mereka, siang mereka, ya Allah, di dalam kubur setiap detiknya yaum hari raya bagi mereka, ya Allah. Wa ala hadhihi niyah, al-Fatihah.